Adi. Iya. Berapa umurnya? Nah. Ya. Bongah, panaknya Bongah. Ya, nang nenek nih. Bongah. Bongah. Oh. Bongah, di mana dirimu, Bongah? Tolong banyak itu vaksin dulu. Udah. Tepuk tangannya dong, Pak, semangat. Hey. Ya. Hey. Aduh. Tumben balian batur misi konser. Kemarin keren. Ini lagu di sini. Nih, ngalap di sini. Apa? Liu, Pragina liu. Nah. Amalan, amalan. Pragina sini patung. Nih, Surya aja itu. Nih, Ibu Bupati. Nih. Ikali bajai. Kéwasan kena gambar kena anak dia. Woi. Mending. Ih, Pak Polis ya. Pak, sing Pak Polis ya. Panak menteri. Menteri apa kita majalan surang suyung kéné. Ih, bungut, cék. Awak si ibu ni mawalih di muka. Oke. Ini baju kuning ni. Nenek polis kan? Oh, mantan Menteri Kelautan. Oke. Alias ikan paus. Ngomong kita ikan paus. Tapi keren. Nah, mungkin tadi ngang menurut main kan. Halo. Ada yang sing jelema, ya. Oh, ini perang sih. Oh. Ya. Ini nih, Pak Polis nih. I Kadék Pasek. Pasek. Sing nyak masuk. Keren, luar biasa. Tepuk tangan niki dong sama-sama buat semeton ring Kutuh Sayan Ubud. Keren, luar biasa. Keren nih, kéngkén. Heran ci tepukan. Hah? Kéngkén, heran. Keren, ayo. Akhirnya sukses kita menyelenggarakan Ida Sesuunan Masolah, keren luar biasa. Wuh, keren. Maksud sih, cang bangga, cang bangga artinya dekorasi luar biasa, sound system bagus, penabuh ganteng-ganteng, tunian sanjoné agak gerimis, cang besebet. Adi sebet? Jangan-jangan band batal. Eh, bungut ci, band das batal. Oh, dia bagus. Band batal nih kita kan harus cang ngayah ini malah payu kalau dia. Negesné nak lén orang cing ngayah, makané batal. Cing ngayah pergi no mahal-mahal batal, cang alih. Cing, kan? Sing mau bayar. Sing bayar? Sing. Masa sing? Ih, mau bayar kan? Bayar. Baik, sing ngatur kan. Sekarang? Sekarang. Adi coba nih ngatur. Iya, karena sekarang ini yang beli bos yang bayar yang amplop, atur dia amplopnya. Nah, nih. Nah. Iya. Dan kirim Ida Sesuunan, dia anak saya meriki, atur yang sami sekarang atur. Sekarang? Ya, karena SDT kan ngayah ke Singapadu, sing bayar. Sing bayar. Jadi cang mayah. Nah, nah, makasih, makasih. Ya, karena kita kan memaksa lagi ninggal ke Singapadu, padahal sing perlu pergi nonton sebenarnya. Téh ngomong ci dini di tengah kalah, cang orang ci lagi memaksa. SDT orang nih, udah di Pura Dalem ci nih. Au, si Pura Dalem ci dauh jalan nih misi. Ada baru. Nih Prajapati misi rangda luung-luung tuh. Oh, ini baru tahu. Itu ci orang kan? Au. Cang, bang mancang anyah si cini jolas mancang anyah gitu ci orang. Oh, apa sing ada mau diolas? Sing orang cang pan sing ada budget, sing ada honor, kawan ci pan, nah sing ikan cang anyah ikhlas gitu. Sekali. Makanya jadi cang main, orang cang anyah harus cang anyah. Ah, tapi cang sing ada ngomong nagih memaksa ngigel di Singapadu. Eh, ci waktu ini kan ci nagih memaksa, pang mancing ngigel di Pura Dalem kan keren tuh kan. Ada suwung tuh. Ya kan? Ada di Kuta ada, celana ada, ini Pura Dalem terus cang tuh. Keren ya? Misi nago, misi rangda liu saja tuh. Ini paling ci patung ang ribet di situ. Tapi bungut, Cek. Mana apa sih? Bungut ini lén. Mana apa? Padmasana tuh, Bang. Padmasana. Eh, terus terang, cang aduh, sing nagih mau diolas ngigel ke Singapadu. Nah. Ada yang bebek mana mau ngigel, cang baru orang sing ngigel. Nah, sing mangkre gino, cang geus. Bungut, Cek. Ini aja sing ngigel itu gumi ci suwung. Nah, selain sing mangkre gino, masih budget sing ada. Bungut, Cek. Makanya cang ngayah di Kuta. Nah, demen cang ngayah. Demen? Ya. Ada ci demen? Yang penting payu untung intinya daripada batal itu. Sombong, Cek. Tapi kan payu. Ini nak untung. Lé, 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 jangan bilang kan mecarunya. Ya, sing mecaru, sing mecaru. Apa? Tenang, sing mungkin mecaru. Tadi kata? Sing mungkin, ibi kan ada panak cing yang ini. Hah? Kalas ke pecalang tuh sing mecaru. Oh, itu sing baru kan tak sing. Sing karena nek cenik kan kondén nawang gitu-gitu, panak cing gitu. Bangsat saja. Oh, cik, cik, apa nasi pulas, cik? Mun saja gitu potong panak cing. Ah, cik. Apa kan bang cing maman panak cing. Hei, maman. Tapi gitu bodinya kita maksud bang. Sehat. Sehat. Man panak cing ini kabarnya? Eh. Si sebelah mana kan? Jangan ten kondén. Jangan ten. Jangan ikhlas mun ada punya. Apa nih? Eh? Tidak mau apa nih? Saya akhirnya teng, nyek ya nak kondén nganten, nak benawang semeton ini cang nak kondén nganten. Ini ngalih naik. Ini mau ngalih tapi. Nek api punya apa yang kan menabung nih? Sing. Sing apa? Nah, ada orang. Ada orang. Rekam, rekam, YouTuber, YouTuber. Apa nang diedit? Nah, sing ada nawang di luar, ini kan nawang, kan? Sing ada nawang. Ayo, deh, itu kan nih, demen ngatur ngayah. Demen. Apalagi cara jani ada gebrakan baru. Gebrakan baru. Itu kita beri apresiasi yang luar biasa karena Kuta Sayan akan menciptakan seniman-seniman yang handal nanti kemudian harinya. Ya, asuh. Contoh nih, kayak jani ada pregina baru-baru. Band Lebos, band pelawak baru-baru. Liu ada. Liu. Band lawak ada, patih ada, mantri ada, galuh ada, liku ada. Asalnya kan jani terakhir ngayah jani mana? Adi gitu. Mau liu ada pregina ini tuh. Ai pokoknya yang gratis sih tetap ya. Deh. Sudah lah gitu, terus gratis kan. Lah, enak ya, lah. Masa sih nanggung nih, nah. Enak banget le banyak kan. Dia cuma yang banyak. Dia cuma yang boleh bayar. Apa? Oh, Indomaret sih orang. Beli banyak tuh. Masa beli banyak? Ada tahu dulu. Tahu. Ada bisi beton kan? Balik banjar, baru mara jonan mau ngambil. Ngambil itu udah. Mau pas-pas. Delapan. Oh. Keren, gagah. Apa ada, Pak? Maksudnya? Sing lu marah? Sing Alfamart, Bu. Sing dadi kéto, yang penting berusaha. Ya. Jadi ini luar biasa, demen cari ngalih Kuta nyak kéné seperti jani né. Ya. Cuman liu ada. Nah, ni boleh aja apa macam yang ni, Bang? Ngecén. Anak apel lah ni. Ngecén ni. Ni boleh sangkurnya, wéh. Oh, ya. Boleh ini, ini ya, aja anak. Wih, cepot, tahu ni bisa pakai pakai. Apa cepot tahu? Panak saya siapa nangkis? Siapa namanya? Wih, dia. Berapa umurnya? Nah, nggak tahu. Udah sekolah belum? Belum? Ya, udah nanti gitu lah, ya. Oh, gigi aja tuh. Ini cepot sih. Kawan sih begini? Iya. Si lengah tuh. Wah, ternyata luar biasa, anak alit niki benar-benar bangsat ya. Wéh, siawan, Cek. Mat, bungut si muncong nih. Nggak boleh bilang bungut ya. Jadi mana bungut? Kasar. Nggak boleh bilang bungut, bilangnya penyaplokan. Apa? Ini lah panah nih. Kok jangan gedeg besar nih? Bungut, Cek. Dia si liwat nawan. Hah? Di perkeluarga. Hah? Ada dagang lalap. Nih, bawa, nih, bawa panak dagang nih. Dagang, mana dagang lalap, mana? Pi, ya ulah saya ke baso. Bungut, Cek, ada ulah. Ah, itu jadi motornya. Ah. Kamu kita biar ya, ya. Dah mencari sini kudus, tapi lihat macam. Cang membela anak, Cek, membela bulan, Cang. Apa sih dengke? Saya membela ibu bulan, Cang. Ah! Orang aja emang ngin memek geeng, ngin memek geeng. Ngin bapak. Ah. Orang aja bapak banyak ada mesti. Ngin memek, ngin memek. Wah, saya nak stres apa? Bungut si stres. Kau jadi memek, ki matakon, ki matakon. Kamu nanya. Dan dalam kesemangat dia kan. Jero mangku, dia kerauhan tuh. Saya kerauhan. Ayo, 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 ayo. Jelas niki. Wénten niki ada guru di TK niki, nggih ampun trima itu murid niki nggih. Ada yang terima. Stres guru ah. Pas kéné kencing saja. Guru, bungut sih stres lah. Tidak ada logika bungut stres. Dan otak terus stres. Pokoknya sih stres. Bener, Bu, anak si dia aja ya. Apa mau setiap pagi, apa maunya? Apa mau? Iban cie. Bongah, panake bongah. Ya, dan nenek nih. Bongah. Bongah. Oh. Bongah, di mana dirimu, Bongah? Tolong banyak niki vaksin dulu. Udah vaksin. Si vaksin jangan ya. Oh, asalnya ditigain dua serupuk asal. Itu gitu. Minta dong, ogoh-ogoh nih. Hah? Nah, jadi fokus ngobrol aja, iya kan nih? Banyolan dia. Benar nih, balik ketua pemudi nih, benar nih. Nah. Hei, benar, bisa, benar dia udah kelih. Oh, bajang. Oh. Yo kan di dua ke nak wani bisa mah nih kurang. Kalau kéné, benar nih kayak bajang dari pemudi, ada pemuda ini nih, maaf. Gek, gek, berapa nomor WA-nya? Cisut les. Berapa nomor WA-nya? Stres pokoknya. Nah, amai pis ya. Tenang, tenang, tenang. Nah, tenang. Ya. Nah, nah, lengah, lengah. Om lengah, om lengah, om. Ya, dodok gitu, nah. Mara orang om lengah, om cicing gitu ya. Nah, nyangat dong ini. Iya, om stres. Mamanya mana mamanya? Mama apa sing terima, apa sing anggap ya kapan? Iya, mama ajak bapaknya. Tolong ambil tali rapia nih. Apa kena? Ya, artinya pasti menjelang tegul lah, bedi. Dah, awaknya tegul lah. Apa? Taong nih. Awak sih bantu. Ah, damai ya. Eh, ini ada. Orang fisik ini gimana? Sekali, sekali. Mesia namanya, Mesia. Mesia cantik. Sing kena pada ajak ngomong, sini perlu ini, ini. Dora. Nah, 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 sabar, sabar, sabar. Oh, kéné kan masyarakat Kutuh, kéné apa? Benar ramé, ini kena banyak sih, yang belum tahu. Cantik, ci halus, halus, halus. Cantik, jangan berisik ya. Kok ada ngecek? Ada kasar rencana, ya bunyi kasar. Balus rencana ben kasar. Ngecek nang orang yang nak cenik harus halus, halus. Halus. Ya, jangan, jangan bicara kasar ya. Gitu. Halus. Apa, Ci? Ben mau halus, ge. Jangan ngomong gitu ya. Cicing, Ci. Ben halusin, Pak. Ben halus. Ge. Pak, kuping ini, kuping, Pak. Ge. Halus. Bangsat sih. Bungut sih tadi gitu. Oh, ben, Ci. Eh. Ya, ya. Ya, tenang, tenang. Ya. Kulo gitu. Udah itu. Kini gumi di jagat apa ya? Ci ngelampan sing awang satwa, ci. Raga ini di Mengwi. Di Mengwi. Au. Nah, enak-enak apa aja ini? Mengkeke. Yang ini pasti mau bingung pemimpinnya, Pan. Au. Cang nak penasaran ini pemimpin ini. Oh. Aja, dari tugas aku kéngkén. Oh, jagat di Mengwi. Au. Ngiring sesuunan Gusti Patih. Tadi Gusti Patih. Ya. Makelé bendésa Kumbiar. Oh, itu mah. Ah. Ci. Makelé gedé. Bendésa Kumbiar. Makelé gedé. Dani pun ngisi jagat di sini. Siapa ada bani? Inané sugih. Inané sugih, anakné koné karuan. Paling wibawa. Saja. Sing ada bani. Au. Wang sing tajeg Sang Hyang Surya Dipati, ci ajak cang nangkil. Tangkil. Mirip ada, ada né penting. Tangkil raga orang tangkil ke Karang Patian. Sing dadi macam-macam. Negak. Wéh, negak. Gusti Patih jagi medal. Negak, negak, negak. Oh. Sini, Pan, Pan. Sing peduli ya, wéh. Sini tuh, mau. Adi itu. Gugut cangé. Gugut, ya. Wah, mitan lugra, bekalan gedé bumi Kumbiar, Palungguh Ratu. Ratu, bendésa Kumbiar, durus-durus medal, titiang sampun sayaga. Yén bodané medal. Yéh. Sing ada bani. Onyang, onyang. Ngomoti, gampang, dono. Sing ada bani. Banyak sing ada bani, mus liweran. Oh, bendésa Kumbiar, kinatanan wani. Oh, Nang Ratu. Oh, tulung aku kami, Pak. Oh, padong aku sarwa manik, manik. Oh, kamu aku sulam deni. Mana? Oh, ada yang sang yang kalang takut teman. Hah? Berhenti. Waduh, karena cerakan rumah perbuatan itu lawan kula. Ah, inggih patut Gusti Patih, ngerang. Titiang, titiang sampun niki panjak, titiang panjak, oh, iya, sareng sami. Iya. Durus, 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 medal, durus, durus, bekal Kumbiar durus. Titiang sira tuan. Wayah, wayah patih né. Adi patih. Apa né? Bakal gedé. Bakal gedé. Bas wayah, basa Kawi né. Kéngkén, kéngkén, mirip iwak sing cai penuh. Tuh, gitu, gitu. Wih, angob titiang ngantenang Palungguh Patih Buyar. Angob ci. Angob. Oké, wibawa. Wibawa. Nggih. Enak pada cedané ulun cedané. Boleh. Macam-macam. Wih, cang alih patih né. Oké. Khusus cang alih. Yén di Mumu terkenal Ngurah Janur. Yén di Sayan, Lén. Nyén? Ngurah Busung. Itu aliang saé. Aliang saé. Oh, oh, halo, halo, aja, aja. Ring dija rereh nitiang. Yén rereh muncuk gunungé cara siapa sira? Ring muncuk gunungé. Adi kedék, Ci. Nyén muncuk gunungé. Nyén? Waluya sakadi Sang Hyang Pasupati. Awak. Han? Ya. Yén mara wonten ing samudra kaya-kayan siapa sira tuanta? Ah, yén rereh titiang ring Madura. Ah, samudra. Tengah pasih. Tengah pasih gitu, eh. Serem gitu. Ada nak Madura. Ring samudra tengah segara. Wah. Ayo siapa? Wah. Wah. Terangin. Wah. Wah, ada iso nih. Ada gedé. Kan ada gedé. Kan ada gedé. Ya rereh niki di Kutuh Sayan ané terkenal tuh adané Patih Stres. Oh. Yané Patih apa? Patih Puruh. Patih Puruh. Punya aja itu. Wéh, bani juga ini. Tan bani, tan bani. Wéh, tuh, nah. Sing bani. Ci klian nih. Hah? Kan klian sih, apa? Apa? Klian pada. Dadi bendésa jadi. Bendésa. Ah, apa ini bendésa? Aduh, mangkin kan klian. Bendésa dah yang ini, mana bendésa? Tuh malu cita-cita. Ayo, mah. Tuh kalau udah percaya ada ngugu kan tuh. Ring malih titiang ring tengah segara. Benar. Pamulibawa. Waluya sakadi. Sakadi Sang Hyang Waruna. Waruna. Hei. Hei. Pamulibawa. Hei. Baru. Wah. Aduh, apanya tuh? Lén Cina patut. Darinya, darinya, dari. Ah, bendésa Gumiah. Bendésa Gumiah. Biasané, Pan. Iya. Yén ada pentas kéné. Iya. Misi keyboard biasané. Jadi giga. Oh, bukan keyboard. Oh, keyboard. Bukan kendang. Oh, tak punya. Tuh, ya, Pak. Sampunang dukung. Mokole Gumiah. Waduh, tadi apa ya? Ayo, nggih. Nih, malu, nih, sakit hati. Kekicau. Salah, salah. Yang, yang. Udah pada, udah pada. Ya, kayak di gara-gara. Udah pada, udah pada. Ci, kan madosa, Ci. Hah? Udah pada, udah pada. Hah, udah madosa, Ci, hah? Aduh, aduh, mesti ngadem-ngadem gitu. Udah, udah ngambun, Pak. Sate, coy. Tuaning titiang sapunika. Hah? Panjepura pada minggir. Ada kawin tuh, siapa? Korea, Korea. Benar, Pak, benar, igal Korea, Korea malu. Lurus, masalah. Nih, dija tinggalé saé. Oke. Wih, Bandung Baru. Wih, pedih. Dija gini. Oh, dia ada sing Lampung nih. Apa? Sing Lampung nih. Sing pas liu ngelah, onyang mau. Oh, pas, oh, pas liu ngelah. Ini kawan siapa? Sepatu nih, ngangen sepatu, eh. Biasanya kan pesu bersepatu. Ada raja bersepatu. Biasanya nggak bersepatu, pesu. Tuh yang benar dinas, baru masuk. Oh, dinas. Ya, jadi kayak sih nggak bersepatu. Di gudang beli keramik tuh. Keramik mah teko di paling banyak sih. Biasanya senang-senang kan atuh wantah di wantilin udah urut anda. Tapi tiang ngrereh Palungguh Gusti, tiang mapangklu ten wayah. Putih nih. Oh. Mapan milih Badung. Oh, nah. Malah aja. Lurus, masalah. Ngomong mana? Masalah. Terus, gede, Pak, gede, Pak. Lambat, Ci. Ah, sakit. Aduh. Benang nanti lambat. Ini benang, benang, benang. Set. Benang. Ah, itu kok. Yang milu. Sing milu. Sorry, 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 sorry. Dia. Oh, itu. Hah? Oh, itu. Apa ini kau? Seperti dia. Ah, itu. Artinya? Itu, tiga, tiga. Hei, ada raja lima-lima. Sekarang raja itu yang dari pabrik. Ulang, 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 Pak Wibowo. Hei, jangan, Rin. Aja dong, denjok, gitu, artinya. Aduh. Wah, aduh, jangan, Rin, Ci. Bawa pijat. Ulang, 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 ulang. Durado. Oke, oke. Oke. Wah, itu. Durado. Wah, itu semua. Sumatera. Seduran, ya? Nggih. Tuwek muni dah. Nggih. Aja Sumbawa. Duran Sumbawa. Marang bener. Duran menyendra. Nggih. Aduh. Enggak, enggak. Oke, oke. Oh, enggak, enggak. Nih. Nih. Udah, wes, pekelo sakit nih. Ya. Ya. Duranto. Ondé. Hu, Duran Pu. Ini Duran Pu. Mana ke jawabnya? Sing masih doang apa? Petreko masih lagi hasil apa Duran Pu? Pu, napa ini kok? Agak. Agak. Hati kok, hati kok. Aku masih batin. Gua nak mau latihan nih, mau latihan. Latihan kerja ya, Bang. Nggih. Nggih, ulang. Hu. Ulang. Ulang. Désa. Banyak. Pun kemudian, man. Hu. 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 Wéh. Ai. Makan ya. Man pupu engkén maksudnya dua seken, eh. Oh, baris gedé. Bener, Pak, caranya, cara baris. Oh, ulang, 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 ulang. Asa demengan demengung. Bener. Sing tembak YouTube. Ulang, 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 ulang. Basa demengan demengung. Hah? Hu. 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 Hei. Kambing jati nang. Man punapi pantes né? Gejer mungkin sing gejer banyak wibawa. Gejer ah. Oh, contoh. Koné magejeran. Ulang. Nggih, punapi contohné? Oi. Oi. Oh, bisa. Jadi, Cina orang. Bani-bani, sikil ini bener. Tapi cuma ini kan ada di sini. Iya, sila kan ada. Iya, udah masing-masing jagat ini bendesa kita wang. Bendesa. Bener. Maruk iya, wakil bisa dong. Ini kata kuat. Oh, dan ada bani-bani. Jadi, dua hari ada pemimpin punapi. Biar dia belum. Yang penting kanggoang ke masyarakat. Oh, gitu. Wow. Sing ada nak dua anak-anak lo ke bumi pasti nak dua di ke bumi. Oh. Pada pemimpin punapi. Banyak dan ada sebanding ke pemimpin. Kénten. Benar. Oh. Gedéna bayu penuh gitu dah, di benuh. Benar. Benar, bayu. Lah, bayu patin. Makadang. Oh. Masa makadang ya? Punapi? Ya, Bu, yang atur dados pemimpin niki ring jagaté punapi? Pang dadi contoh benang jadi masyarakat. Dados contoh. Nah, ada piano dan pemimpin. Mana ratu medal banyak dan bani. Onyang, untul banyak. Untul. Oh. Nyongkok. Nyongkok onyang. Nyongkok, cuma batu kok nyobat. Bisa jadi. Ada yang si onyang demen jadi pemimpin. Oh, kénten. Nak kéweh mesti masyarakat Pandawa itu. Oh, kénten. Oh. Oh. Malesné misi mau uyut-uyut, misi mecaru nak ujang tuh. Apa? Yén dados usul titiang Palungguh Gusti. Gusti ya? Ai, mekalé gedé. Mekalé gedé. Nah, pang sing cara arit té. Éngké dong. Mangan ke tengah, nyén. Betul, ke sisi. Nah. Yén mecaru tu tawang sih, perarem tu. Perarem itu napi? Harus onyang sekilo banyak sekilo perarem. Peraturan. Peraturan. Oh, yang ada yang melanggar harus mengikuti peraturan. Oh. Ada bisa menong orang cai. Oh, betikan Singamahara. Tapi? Betikan ban Singamahara. Betikan Ngamahara. Ah. Ada bisa gitu? Yén buat si cai Ngamahara. Bes lebihan Ngamahara, sinah liut lah, ya. Oh. Ah, ya, ya. Yén beti Ngamahara, titiang sing opak kan nyaman tiang. Yén. Pak Yan Koster. Cang sing nyaman Singamahara, urip cang beti Ngamahara. Oh, betian. Oh, harus kontrol, tingali hara. Oh, tingali hara. Oh, yén atu, yén atu, ten bisa ngajeng hara. Sing, yén bener, sing dadi kali ke. Sing demen minum arak. Sekan sing demen. Wah, dadi pemimpin sebagai contoh. Sing demen minum arak. Sing dadi minum arak. Ah, jani di panggung sih gitu. Baik, di buat kedang tuh batis ya ajak tuh minum. Enggak di, pokoknya di wantilan tuh. Tadi terus tuh begending gini, terus. Nah, udah tuh. Nah, itu udah. Kan. Udah. Oh, betul. Ah. Sing nawang ulang tahun sekekong nih, Bi. Ulang tahun? Iya. Dua ribu. Happy birthday. Oh. Kalau ulang tahun sekekong, apa namanya? Semara Dharma Gita. Semara Dharma Gita luar biasa. Sampai ulang tahun juga, Desa, ya. Ulang tahun di sini. Semoga semakin bangsat, ya. Ulang tahun. Ulang tahun yang ke-85, ya? Weh. Oh, ibi kan minum sekokongnya. Minum betul, weh. Oh, gitu. Nah, ada kuman, ada apa? Cepok. Oh. Ban buan juga sodane, rasane minum masih nih. Nah, minum, ya. Minum. Tuni tengah ini ajak polis itu ngalih bir. Pas momen ulang tahunnya, alih dia masih. Oh. Si Adi mau mojokan. Iya. Lian, cai. Sini fakta, ada fakta. Artinya, tadi raga minum tapi harus bertanggung jawab. Itu intinya, Bang, ya. Oh, gitu. Ah. Bang, ada yang lu ini dulu. Nih, terus, terus. Jadi sudah ajak minum. Anjing, gesek ya mainnya. Lah, main mah. Oh, iwas ini, iwas, woi. Onde sombong, woi, woi. terus, terus. Ayo, aduh. Ayo, ayo, ayo. Nah, jani suud jaga mabenjolan. Sareng jaga ngiring dani, itu nak anggon apa dani subakti, jaga akrab badani, itu gitu. Tapi daweg titiang Ratu. Ini titiang Palungguh Ratu. Ratu. Pamitan nugra titiang Ratu. Apa dengan kayu-kayu satu Ratu? Katepung umur tenang kira itu. Sisal malih panang. Konden. Nah, nih, punapi, punapi, punapi. Wénten jani linggih kane ada dini sapinaka aling-aling jagat mengui. Ayo. Mapan jani bener. Kontos dadi nata raja di bumi jagat. Oh, ada tel wacana Ida Sang Nata. Yo, bakal gedé, jani kautus, kautus sing liya nika. Mapan anu kalo. Ada orta dina. Itu di jagat gedungnya anu madan di Malian Batu. Ah, yang unduk itu di jagat anu dunia anu madan Malian Batu, kan bakal tahu li bidan yo mula nak sakti. Di Malian Batu. Oh, ngadep sesambung lah anak mula Malian sakti. Anu tah deni ngelaraken kanang dapur. Nah, kamu iki ngelarang pengiwu masih nonton. Mula terkenal, iya. Pun ati kami masih ada orta di anak di Malian Batu. Dagang boleh itu di peken tahu. Nah, jadi ben ada orta, ben. Panak di Malian Batu, kono mau dagang, itu di peken tahu. Nih, boleh enak apa ada ini, gak bingung. Cemas. Ya. Puas malu, puas. Nah, tuh. Wah, ini aing anyar, aing pecah kena. Iya, was-was, Bang. Kapan semua tawang, ina ngajak panak tuh kengkeng. Ina nih, demen ngeliat, demen ngajak sesabuan, panaknya pasti begitu. Aduh. Ayo, dia. Kita yuk, kita. Ibu nabi mangkin. Ya, enak, enak, wonten. Ayo, setelah. Mak bener. Sira panak budaya Batur. Jadi ngalih-ngalih informasi apa yang ini ke peken, ke penepi-penepi desa. Jauh. Patawan apa yang ada beliau. Raga kema nyaru mau belanja. Oh, yang bawa ada soleh, kapur. Ayo, bos. Asapunika titiang sampun inggih, Palungguh. Kula badhe sumangga. Ayo, nggih. Terus, terus. Wah, jangan berjalan. Jadi, kamu. Apa kan? Apa kan sambil belanja, sambil nakon-nakon. Kawan, kawan. Ya. Ayo. Hah? Oh, ini, ini, ini. Cuma mau keluar perjalanan ini, dia. Bukan jauh ini. Oh, ini udah tahu, oh, rame, rame itu. Urusan dagang-dagang ini, aduh. Nih,